Nyob zoo, ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv os. Hnub no peb mus luaj teb na, sij hawm kuv niam hais tias kom mus khob ob lub qos coj mus ib tsam thiaj tau haus noj, vim tias peb tsis muaj zaub noj li lawm. Ntawm nej ne, nej ho puas muaj zaub noj li cas thiab? Peb ces peb noj noj tsis muaj zaub noj li os. Sij hawm kuv niam hais tias rho ob peb lub thiaj li txaus noj. Ntawm no peb daim teb peb mus luaj hnub no, peb luaj sab qaum kev xwb, tshuav sab qab ke thiab. Nej saib kuv niam lawv noj kab tsib puas qab thiab. Kuv ntsia mas ntxim qab heev, nej puas zoo ib yam kuv? Thaum kuv me mas kuv mus khawm lawv tej tawv kab tsib coj los ntsuas, vim tias thaum ntawd peb tsis muaj kab tsib noj vim peb nyob rau toj siab xwb. Tiam sis ib zaug no kuv los nrog kuv niam lawv nyob ces lawv cog tau kab tsib ntau ntau, vim tias kuv niam lawv nquag nquag, ces yus xav noj thaum twg yus mus lov xwb. Tus no yog kuv tus kwv, tsis yog kuv tus, yog peb tus kwv xwb os.